Yn y fideo hyn, da ni'n mynd I ddangos sut mae lladd werynwyr yn gweithio. Mae lladd yn ddefnyddio un gweithred mewn tro tair gweithred. Mae angen i'r werynwr sydd yn lladd fod ar un maes a'r werynwr sydd yng nghael ei lladd. Mae'r werynwr sydd wedi cael ei lladd yn mynd nôl ei llaw ei hunain, fel hyn. Nid ydy werynwyr yn cael eu tynnu o'r gêm pryd maen nhw'n cael eu lladd. Gall y chwaraewr sy'n bia'r werynwr sydd newydd wedi cael eu lladd tilio y werynwr nôl ar y fwrdd ar eu tro nesaf. Yr unig bryd mae ddarn yn gadael y gêm am byth yw os ydy werynwr melyn wedi cael ei throsi. Ddysgwch am hynny yn y fideo hyn. Achos fod gen chi tair gweithred mewn tro, a mae un gweithred lladd ddim ond yn defnyddio un gweithred, mae yn bosib I lladd tair werynwr gwrthwynebwyr mewn un tro. Fel hyn, fel hyn, neu fel hyn. A dyna ni, nawr wyt ti'n gwybod sut I ddefnyddio eich werynwyr I lladd werynwyr eich gwrthwynebwyr yn y gêm. Ond mae 'na cwpl o bethau arall ddylwn ni gweud cyn I ni gadael. Y cyntaf yw fod gwersylloedd ddim yn gallu lladd, ddim ond gwerynwyr sy'n gallu lladd gwerynwyr. Yr ail peth yw fod lladd gwersylloedd yn gweithio yn gwahanol. Gwyliwch y fideo hyn I ddysgu sut I lladd gwersylloedd. Y trydydd beth I cofio yw os wyt ti'n symud cyn lladd, oedd y symudiad yn defnyddio gweithred hefyd. Felly, os wyt ti'n symud a wedyn lladd, rwyt ti wedi defnyddio dwy gweithred ac mae gen chi un gweithred ar ôl yn y tro hynny. Yr olaf am lladd yw dwyt ti ddim yn gallu lladd eich werynwyr eich hunain.